Nango lukurongni chubachu belaino shak hamya banlalen kaipingni Bangalore hasteo thangai shak naijangna bagai rang kebang nangma bai thangai manya ungri tongjaka rang kayani bagai banlalen kaipingni buma bufa lukurongni thani chubachu ta manjana hne shakha mangklio phai banlalen kaipingni buma lal ringsangi kaiping lukurongni thani chubachu sankha tabungna singjak lukurongno mokolni mukti bai banlalen kaipingni buma lukurok phada phaino chubanani hene Teibawana masingsa kok biskangko phaika neta hanjangnai rokbo kebo phano phainai phia hne shakha banlalen kaipengni buma tabuk banlalen ni buma salbum brumno bini bukhani mukti yorjagai tongo bini sajlano hamrei manani lama manyani bagai bono chubana muchung tongkhe chini mangpli rijak o account number o bono chubai mano ani cerai oko coba cu san mane bagai ang nono koi manta bo ani cerai khlai rogi ek bosor ongkha ke bone rogi ang khlai kedeng man ongkha gele class 2 pore jak se English medium mo khlai hostel lo ton pura mahai ken mane yak ro yakung ro lore wota khlai doktor telang thangkha August mas nisimi ke doktor jibiwo emne 2 mas 2 mas katatei jeng tongkha jibiwo ke boni pore oino doktor private bonai jakha hola kathara bonai jakha rang kabang man ono sabai kha jeng noko sikrei tabok se noko phai mani ek mas ong yakhota nok tong mani ke hai ongko uko Bangalore bo thangkha Beluro hai phan hamya hai bon bagai tabok taisa Bangalore thangnane bagai ang chubachu sanmane ta sabun san lukorong no ang sano busugro rangmari mangkhan kan nung teu se bengani bo ni sadlana khumani obo first jeng thangman ong khlai 3 lakh upor jeng thangkha khorso mane thang phaita ke tabok bo ma asuk no nangnai hinai khakawta 3 lakh hai 3 lakh raw 3 lakh upor thangman ba apurbo ke ani jakle tabok rang khok sapan krei kha manai phalnai bo krei jakaraw je ani aro tong mane robar bagan tongo kisabo baren rojak ke benga bo lun tinta pot 3 pot na khata ke keu krei kha phalnai mane rang phaina ni jaka krei khata lama bon bagai kisa lokorong no ang chubachu sanota ai ka oba hai nan tini Bangalore hasti ro thang hai ni sadlana khumani sadeshi ya aw kisa improve digi ro phada phai kisa le improve ongkha kisa bolte ki kabang man improve ongkha age mokol phiok ya tabok mokol phiok kha jagraw tisa man khata bo uko agele mahai mayang kai jakung bo mahai ke tom mangkha agele ekdom kathai hai norom ke suja ke ton klai suja no tongkha inke mahai ko ulta ton klai ulta bo tong nai haita ke mai bo chaya mai botei kisa khano ke tabole mai bo kisa chamang khata abon bagai ang tai baisa 3 bar thangmani oro doktor chono sawo Bangalore ke tabok taisa thangnani jora se laikha hai phan rang kre hinai thangmaya ta tabok jora tini jora thangya kho rang kre hinai taisa phan thangmang khlai ba cha khamuta mane bagai ang kisa mane rang nayota lokorong ne chubachu nang mane bagai ang nono koyo joto lukurab lo nang aw haike bom hai bemat man sak mani kuno bo jagaro bo thangi man jagi khaika obro sawi de man abole samaya uko ang doktor sama nang khlai nimhan hospital lo neuro ni bagai simi se saman khanawta haike bo age ro bo tong mani kuno hostel oba hai ro bo tong kere ya mahaike bole khapori tong man hostel tong do pori nong lai sho hostel tongo kuno master ro sikri japani oba hai ro amahai kere master ro ba kahamno bono jai khlayo
angke bon abo bo cheng sengo apurele kok saman ba tam ong mani babu hai han man khlai ang bo sijak ya tam mahai ongkha hothat ang mahai rugir manjak mani ang bo wana kha mahai hanuta angke master dus le kuno saya ta bobo 마스터라고 끊어 가야 비니 샤고 호타띠로 파이탄 같아요. 아오 이렇게 어바해로 끊어뜨려 끊어 내따로 이니 인지 hinjak내로 꽃가미니 내따로 수바수로 그러더라고요. amhai chengse browno mane somoi krei khota kemno saya kho ke bravo somoi krei khona chono nainani chengse saya ba hai tata bo sakha sanan bonayo sakhlai bo man da man nai sai me hai phan cheng naigra na ta buskang digirao cheng kono 이게 뭐 나라판 탕 사요로. saya kho cheng 하여튼 그니 내가 hinjak나이 몽들이 hinjak내로 그래. 너네 뭐바 이렇게 포커스하는 무슨 그니 사들라너 대외샤 뱅알로 플랜디 탕이 베마하면 hinjak나니 하이게 바니 사들라너 아기네 하이노 가함라마고 또 우이 스쿨로 프랑 노그라우 프랑나니 뭐바 해로 너띠는 그니 내가로 근데 뭐바 이렇게 포커스하는 무슨 사이저로 neta rao no sanan mo chu ano kisa rang rao chu ba khlai ani cherai no doctor talang thang khlai hamnai hinai khaka ota bisas khlaio ang khlai hamnai hinai ang bisas khlaio ta tai sang ke bravo ano chu ba nai jemne hinai ang bisas khlai ta bravo no bo কোনো অবহায় মন্ত্রীর এমএলএ রকম নারাথান কোনো সাইজ সাইয়া sale sakha bravo no sakha 하다 bravo ano chuba nani nayo bravo bravo time kre khaba ang jeng phainan ni time kre kho phaile phainan kok tong ta bravo 이렇게 어버하이 빈님 사들라시 뭐 석가샤하이 홍아라 그런지야 능 트래블 웰피어니 어버하이로고 탕게 콩 어로로고 탕게 이플라이로 카다 카이가 사이저로 있는 bole khalaya kho cheng lama bo siya ba bhai ke khalai na hinai cheng siya ba thang ya kho 하여튼 빈이 어버하이 트래블 웰피어로니 뭐들로 근데 뭐 바이게 사이저로 사나는 무슨 빈이 이미 사들라 어버하이 통가라 그런지야 우리 동문 비일레는 이니 브로그는 뭐 바이게 꼭 사나는 무슨 호몬들로 ni mutirang ta